Wasya witũ, vinya witũ. Athiani FM. President wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, Mzee Moi, nĩwatiwa nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. President Uhuru Kenyatta nĩwatangaasa kĩkw'ũ kya Moi, na vala Moi nĩwe wasumbĩkie nthĩ ya Kenya kwa ilungu ya myaka mingĩ, ĩla nĩ myaka 24, mwakanĩ wa 1978 nginya mwakanĩ wa 2002. Moi atiwa nĩ thayũ ena ũkũũ wa myaka 95, na vala wasyaĩwe matukũ 2 ma mwei wa 9 mwakanĩ wa 1924. Moi atw'ĩkie president wa nthĩ ya Kenya ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ president wa mbee wa nthĩ ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Ũũ nĩ ũmwe katĩ wa maũneeni ma Moi kavindanĩ kala waĩ kĩvĩlanĩ. Nilisema mwaka wa 98 kwamba nitajiuzulu ama nitastaafu kipindi hiki cha miaka 5 ikiisha. Wengine hawakuamini kwa sababu wanaamini power katika kontinenti la Afrika, kwamba hakuna mtu anaweza kuwacha power ya urais. Power iko kwa wananchi, na sisi tu ni wadhamini yao. Na ndio nataka kuambia wananchi wetu wanaotafuta demokrasi, tafadhali, tafadhali, muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi, namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe. Mwanae ũla nĩ seneta wa kaunti ya Baringo, Gideon Moi, aweta kana Moi atiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mwendo wa saa 11 na ndatĩka 20 sivitalĩnĩ wa Nairobi Hospital, na vala mwĩĩ wake watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ akw'ũ ya Lee ĩla yĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Take this opportunity to tell my fellow Kenyans that Mzee passed on this morning at 5:20. He passed away peacefully. I was by his side, and as a family, we've accepted. And mine is just to give my heartfelt gratitude to all Kenyans and non-Kenyans for the prayers and thoughts that have been given to Mzee and to our family. Thank you all, and God bless you all. Thank you. Athiani FM.